Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Habibul Qarnain al-Zahir serta para guru-guru agama, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kembali kita bisa berkumpul di majelis yang insyaallah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pada malam hari ini juga masih membicarakan tentang sebahagian daripada makna dan keutamaan serta fadilah daripada wirid yang biasanya kita baca sesudah habis sembahyang. Malam ini kita masuk kepada wirid yang keempat. Yang kelima sesudah la ilaha illallah wa la syarikalah. Kemudian Allahumma ajirni minan nar, kemudian Allahumma antas salam. Fatihah sudah kalau Fatihah. Kemudian wa ilahukum ilahu wahidul la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa ilahukum ilahu wahid. Dan Tuhan kalian wahidun yang bersifat esa. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tidak ada Tuhan kecuali Dia yang maha pengasih lagi maha penyayang. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ayat yang Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah. Dan sebahagian ulama menyebutkan bahwa ayat ini termasuk Ismul A'zam, yang apabila seseorang minta kepada Allah dengan menyebut ini ayat, maka permintaannya akan Allah kabulkan. Nah, karena itu sebelum kita membaca doa habis sembahyang, ulama-ulama kita terdahulu membuat ini ayat dalam wiritan. Karena ayat wa ilahukum ilahu wahid itu dikatakan termasuk Ismullahil A'zam. Kenapa disebut Ismullahil A'zam? Karena ayat ini mengandung nama Allah Al-Wahid yang Maha Esa. Esa pada af'al, esa pada sifat, esa pada asma, dan esa pada zat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang yang meyakini bujur-bujur dalam hatinya bahwa Allah itu esa, maka dia akan menjadi orang yang dekat dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada usah dahulu kita main pandir tauhid pada zat, apalagi nang pada zat itu tuh buat makam para nabi itu. Kita tuh kawaba endak di tauhid af'al aja sudah wali kita, jadi hamba nang disayangi Allah kita. Ba'andak di tauhid af'al. Artinya kita memandang semua anang di alam semesta ini gawian Tuhan, perbuatan Tuhan. Kita akan menjadi hamba yang dicintai Tuhan.
Nangaran orang yang dicintain itu, napa nang inya minta, ada mungkin kalau orang yang dicintai itu menolak permintaan orang yang mencintainya. Kita berandak di tauhid apal saja, untung benar kita sudah melihat, nang apakah di alam semesta nang ini, nang nampak nitu gawian Tuhan, nang nampak nitu perbuatan Tuhan. Dan ini bukan masalah pandir. Karena banyak orang yang hanya bisa memandir. Ilmu ini ilmu rasa, ilmu dzauq. Nangaran rasa ini kada kawa memandir kecuali orang yang merasa. Kita misalnya merasa gula tu manis. Kawala kita mensifatakan lawan orang yang kada suah merasakan gula tu manis, sakira inya paham kang kaya apa manisnya gula. Sementara nang kita pandirin ini inya kada suah merasakan manisnya gula itu. Gula tu manis. Kaya ini manisnya. Kada kawa. Apalagi nangaran manis itu kalimat mustarak. Artinya kalimatnya tuh banyak dan bisa pengertian berbeda-beda tergantung siapa yang disifatinya. Manisnya gula itu tentu berbeda dengan manisnya seorang manusia. Senyum ini tuh manis ya. Samalah lawan manisnya gula. Kurihingkam manis benar ya. Samalah lawan manisnya gula kada sama. Kan ada kalau manusia nang disifatakan manis nih, hitam manis ya. Sehirang manis. Kayak apa? Samalah lawan manisnya rambutan. Samalah lawan manisnya gula habang. Ada sama. Karena ini masalah rasa. Nah paling-paling ada tanda-tanda nang dilihat bagi orang tuh bujur-bujur baandak di tauhid af'al. Tandanya itu nang penting jangan merasa aku nih sudah pacah tauhid. Memandir tuh nyaman. Buka pengajian tauhid. Ngarannya gin majelis talim Qutbul Ghaus. Misalnya adalah alang buka pengajian wali kutub. Artinya bila keluar dari majelis kunang ini tamat mengaji jadi wali. Misalnya gurunya aja belum tentu wali lagi. Jangankan nih kada usah pandir ma'rifat dulu kita, ini ma'rifat nang ma'rifat zat. Nah ura-ura nang pandir tauhid, pandir nang kisah nang pacah tauhid itu nih di tauhid af'al aja nang paling rendah aja Kita nih orang awam nih tauhid af'al, tauhid sifat, tauhid asma, tauhid zat. Kita di tauhid af'al aja bujur kada dahulu. Ba'dul ulama mengatakan ada 6 tanda orang itu ada 6 tanda orang itu bujur baandak di tauhid af'al. Jadi bila kada ada 6 tanda ini pada dirinya jangan mengaku-ngaku aku nih ma'rifat lawan Tuhan baandak di tauhid af'al. Kada usah nang pandir tauhid sifat. Belum lagi apalagi tauhid zat. Nang kisah nang ma'rifat benar sudah.
Betetang malamanan pandir tauhid saja, ujung-ujungnya tahajud saja kada, subuhnya melandau. Pandir tauhid maka harap benar. Ini tauhid apal saja nah. Ini paling rendah martabat ma'rifat, tingkatan ma'rifat di tauhid apal nih. Nangaran nih tauhid apal itu apa? Dia memandang apapun yang dilihatnya, apapun yang didengarnya, apapun yang dirasanya, itu semuaan perbuatan Allah, gawian Allah. Dan itu akan membuahkan beberapa perkara. Yang pertama, tandanya dia tidak menyalahkan makhluk. Bahasa kita kademaniwas. Nah, misalnya bini misalnya memasak pas kamasinan. Napa nih? Masin benar. Ada kok dimakan. Nah itu berarti orangnya tuh si laki itu kada betauhid af'al. Kada tahu wainya mungkin hatinya tak kana napa orang menyambet tanah, napa tak kana galau. Tak kana galau lalu kada merasa lagi aja membuat uya. Ujung-ujungnya napa atau sasinduk 10 sinduk tak buati. Pas masin benar gangan, masin benar masakan. Rasulullah tuh memang Rasulullah ada kisah bang, tapi sini malah jari kita orang bandak di tauhid af'al tuh. Nabi itu nah tanazul taraki itu karena siapa tergantung siapa nang dihadapi sidin. Nabi itu ujar Sayyidina Anas bin Malik 10 tahun aku bakhaddam lawan Nabi. Nya Sayyidina Anas tuh begitu Nabi itu hijrah dari Makkah ke Madinah, datang Ummu Sulaim menjulung Sayyidina Anas. Sayyidina Anas umur 10 tahun disarahkan non Nabi. Nah wahai Rasulullah, ulun kada kaum beri pian napa-napa, ulun cuma bisa memberikan anak ulun segan pian. Suruh jadikan pembantu pian, khaddam pian. Maka ujar Sayyidina Anas, aku berkhidmat lawan Rasulullah 10 tahun. Kada pernah aku ditiwas Nabi. Napa ikam Anas menggawe nang ini? Napa ikam nang ini? Bayangkan kepada pembantu aja. Pernah Nabi menjulungi duit anu Sayyidina Anas untuk ke pasar bertukar keperluan. Sayyidina Anas nih disuruh Nabi ke pasar bawa duit bertukar sagen keperluan di rumah nih. Hadang-hadang Nabi di rumah nih. Kada sini tangan Sayyidina Anas. Sidin keluar. Dilihat di tengah jalan Sayyidina Anas ngaran kakanakan. Sidin rupanya di tengah jalan berdapat lawan kakawanan. Haratan main bal kah? Lalu kada ingat lagi suruhan Nabi umpat bermainan juga. Haratan asik nih itu pas kada sadar diregap oleh Nabi mulai belakang. Takajud tay pucat Sayyidina Anas lalu disariki ujar Nabi mana duit tadi batu diambil Nabi nang tulak ke pasar batu tukar kada ada sebatik pun maniwas mencel kada ada maniwas. Karena apa? Karena nih Sayyidina Anas ini makhluk juga nang Allah ciptakan. Dan apapun yang digawi Sayyidina Anas ibarat wayang itu si dalang juga nang ampun gawi. Ayo, maniwas gawian sama hukumnya maniwas nang tukang gawi. Maniwas ulahan sama hukumnya maniwas nang tukang ulah. Ta'ala. Ini gawian tukang ini gawian tukang ini gawian tukang nah. Nah apa nih gawian kedarapi nang ditiwas gawiannya kah nang tasinggo apa tukangnya?
Nang sari tukangnya wadai di warung. Ampun wadai ada mas wadai napa nenek? Kadinya menu lalu nang ditiwas wadainya nang menampiling Pak si acil wadainya bakal lahian tak? Kayak itu juga kita lawan makhluk nih di alam semesta nih. Bila di hati nih masih ada mencela, masih ada mahina, wah berarti belum sampai lagi tauhid, belum pacah tauhid. Jangankan pacah, sampai aja belum. Jangan ada menyalahkan lawan makhluk Tuhan. Jangan ada meniwas lawan makhluk Tuhan. Ini ulun ini menyampaikan ini mudahan kita kawa kena merasakan nah bujur-bujur. Ulun menyampaikan ini bukan berarti ulun merasakan sudah keadaan ulun mengisahkan keadaan orang. Nah mudahan kena kita kawa itu aja harapan. Jadi nang merasa masih maniwas lawan orang, masih menyalahkan lawan orang, jauh dari ma'rifat lagi. Jauh dari ma'rifat. Jangan merasa diri seorang jadi wali. Jangan merasa wali. Wali itu bukan di pakaian, bukan di bulang, bukan di jubah. Lain di situ andaknya wali itu. Wali itu napa? Ada sir nang Allah letakkan di batinnya. Dengan sir itu terbuka hijab sehingga dia melihat nampak di alam semesta nang ini nih. Apa nang diletakkan Tuhan? Af'alnya kah? Atau bandak di sifatnya kah? Atau asmanya kah? Atau zatnya kah? Terserah Tuhan. Di mana anugerah ada? Jadi bila kita bandak di af'alnya aja sudah. Jadi wali kita sudah, jadi kekasih Tuhan sudah. Yang kedua, tanda orang bandak di tauhid af'al itu zawalul hiqid alal ghair, hilangnya dendam atas orang lain. Hilang dendam. Ini disambeti orang, ini dihina orang, ini dimusuhi orang. Ada di hatinya dendam. Dendam itu kenapa? Karena inya memandang tugawian si makhluk itu, lalu inya marahnya ini kada terlampiasakan, dendam jadinya. Berarti orang yang dendam itu sedikit-dikit kadada memandang apal Tuhan. Buktinya ketika inya dimusuhi orang, ketika inya disakiti orang, inya marah. Maka bila marah tuh marah lawan siapa? Marah lawan si orang itu kah? Maka orang itu tuh kadada daya upaya juga bila kada Allah yang menggerakkan. Iya nang bubuhan wali ini nang Ibrahim bin Adham. Ini kan berkisah deh. Orang-orang wali nih. Ibrahim bin Adham. Ketika sidin berjalan datang pemuda mabuk. Waktu mabuknya tapi sadar kada. Betakon mana rumahku ujar si pemuda tadi. Jangan orang mabuk menang bubia ada kesadaran. Cuma ada masih sedikit kesadarannya. Cuma kada tapi sadar juga hatan mabuk deh. Betakun rumah lawan Sayyidina Ibrahim bin Adham. Sidin gak ada tahu juga. Ditunjukkan Sidin itu rumah hikam nang sebujurannya aja Sidin. Ditunjukkan Sidin kuburan. Bujur kalau kuburan itu rumah nang sebujurannya. Kalau kita di situ melihat si pemuda ti nang ditunjukkan kuburan emosi ay pukulinya Sayyidina Ibrahim bin Adham nih. Dipukulinya. Maka orang wali ini nih, Sayyidina Ibrahim bin Adham nih, waktu sidin dari Baghdad ke Mekah anak berhaji, ada orang gugur di jembatan ke sungai
ka sungai Furat cegaran nih lamas nih tunjuk sidin tagana orang nang gugur tadi di maawa-awang antara jembatan lawan sungai ini tagana tunjuk sidin aja orang wali. Ketika sidin artinya dipukuli orang kadadan taluntar di hati sidin nih artinya mudahan ikam mati cak aja sidin ikam mati orang wali itu karena Tuhan idza ujar Tuhan lawan hamba ya abdi ati'ni utika hai hambaku ati'ni taatlah kamu kepadaku utika niscaya aku taat lawan ikam. Apa artinya? Idza qulta li syai' kun fayakun. Bila ikam mengata bagi sesuatu, kun jadilah, fayakun, pasti jadi Tuhan. Itu orang wali itu. Karena kekuatan karena taatnya lawan Tuhan sampai Tuhan bila ikam berkata kepada sesuatu, jadi puturuti Tuhan, jadi nang itu. Kan cak aja Ibrahim bin Adham nih, mati ikam, mati. Tapi apa yang terlontar dari mulut sidin? Ujar Sayyidina Ibrahim bin Adham, Allahumma ghfir lahu, ya Allah ampuninya, ya Allah ampuninya, ya Allah ampuninya. Ampuninya ya Allah. Sampai si pemuda itu puas memukuli. Lapas seorangnya memukuli. Begitu sudah selesai, berjalan pemuda ini, nah juri-juri ringha. Tatamu orang. Ujar orang dia rupanya lambat juga hendak mano sudah pemuda itu tuntung hanyar sampai dia orang tadi wahai pemuda ikam tahulan ikam pukuli tadi itu orang wali Sayyidina Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu arda. Nah, mendengar Ibrahim bin Adham nya terkenal wali terkenal itu pucat si pemuda itu takutan ninya datang kepada Ibrahim bin Adham minta ampun minta maaf karena kada tahu. Ujar Ibrahim bin Adham setiap kali ikam memukuli aku sudah memaafi ikam. Aku sudah memaafi ikam. Kenapa? Karena aku jasidin malu supan kena bila berdapat Rasulullah ada umat sidin yang masuk neraka gara-gara aku kada maridainya. Kawannya hati orang yang kayak itu kawannya apa? Karena nih memandang segala sesuatu itu gawian Allah Subhanahu wa taala. Kawato. Ada dendam di hati orang. Ada dendam. Malahan didoakan mudahan diampuni. Mun saurang ini hanyar disambeti orang. Sakit hati membalas orang sebatik seorang 10 batik jurang ikam bungol ikam tambuk lagi aja tambuk itu bersangatan bungol sigat mubalaghah alahan galon itu kada ma'rifat lagi itu orang jauh daripada ma'rifat itu jauh. Yang ketiga hilang hasad iri. Hilang iri lawan diurang. Ini melihat orang pina maju usaha iri. Melihat orang pina cepat karir jabatan iri. Bahkan di hati itu berharap mudah-mudahan harta orang itu tuh hilang. Kebakaran, kemalingan, kerampukan. Orang hiri itu bakawan lawan iblis. Iblis tuh jadi dilaknat karenanya iri dengki lawan Adam. Hiri lawan Adam. Dan orang hiri itu kaina bakawan lawan iblis bukan hanya di dunia tapi di akhirat. Berat hasad ini bila digaduh
Berat hiri nang ini bila ada di hati. Sia-sia beramal. Karena amal itu akan dibakar pahalanya oleh api hiri dengki. Hiri dengki itu seperti api yang membakar pahala amal kebajikan. Orang nang kada ada tauhid af'al tu bisa jatuh kepada hiri dengki. Karena apa? Karena inya melihat tu gawian inya, gawian orang nito. Lalu inya melihat ke diri, ternyata gawianku, ternyata diriku lebih baik menurut inya daripada orang nito. Aku tak pintar pada inya. Tapi kenapa karirnya tak baik inya pada aku? Nah, tak akuin itu nah. Tak akui. Kan mana tauhid af'alnya mana? Mana tauhid af'alnya mana? Maka kita memandang samoni gawian Tuhan. Mun bujur-bujur betauhid nih. Mun bujur-bujur betauhid samuan gawian Tuhan. Mana kisah aku lagi mana? Nah orang hiri itu tak pandang akunya. Aku lebih pada orang. Aku pintar pada orang. Aku harat pada orang. Aku alim pada orang. Kenapa? Orang kada mau mengaji lawan dia aku. Anu si amin itu aja. Makanya itu waktu mengaji pengantukan. Tambah hiri. Bertambah hiri dengki. Maka aku nih pintar berusaha pada inya. Daganganku. Aku harus kisah nih. Lengkap pada inya. Murah pada inya aku menjuali. Kenapa inya? Tokonya payu pada dia aku. Maju pada dia aku. Bayungan tuyul kah? Macam menuduh orang dah. Mana tauhid af'alnya mana? Orang yang kayak itu mana? Aku pintar pada inya. Titalku bukan hanya is1, is2, is3, is-cau, is-campur lagi. Bukan hanya doktor, insinyur, profesor, kepala lungur lagi. Kenapa? Tapi kenapa karirnya naik? Jadi pejabat tinggi jabatannya, maka tinggiku tital, sekolah tinggiku. Nah, mana tauhid af'alnya mana? Hiri dengki ada. Namun kita meyakini samuan gawian Tuhan, gawiannya tasarainya. Seorang ini kita nih la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amalkan itu nyaman hati. La haula, tidak ada daya. Wala quwata, kada ada kekuatan illa billahil aliyil azim. Kecuali dengan Allah. Di sini kita at-tabarri ngaranya berlepas daripada daya, kepintaran, usaha diri, kekuatan diri. Kada ada lagi. Samuaan ampun Tuhan berita. Kemudian lagi yang keempat, tidak mau menggibah orang. Orang yang bertauhid af'al, kada mau menggibah, menguyak-nguyak kejelikan orang. Menggibah tuh menyebut-nyebut kejelikan yang ada pada orang. Amun nang kadada memfitnah itu banget lagi pada menggibah. Ada orang kulitnya hirang. Kita sambat, napa? Si amat hirang tuh aja. Bila inya kada ridha disambat amat hirang, menggibah nih tuh. Dasar bujur hirang aja. Bujur nih tuh menggibah. Ada dakah galer lain si amat bungas? Di mana bungasnya aja? Senyumnya. Dilihati nangka bungasan orang aja.
kebaikan orang aja. Kenapa? Ay gawian Tuhan kadang kada baiknya. Itu. Gawian Tuhan kadang kada baiknya. Baik berataan gawian Tuhan. Ada aja, pasti ada baiknya gawian Tuhan tuh di manakah kelebihan. Jangan memandang nang buruknya, sarik nang tukang ulah. Nang tukang ulah sarik. Amun kita nih seandainya kejadian nih kehendak kita. Kehendak kita kada kayak ini pemuha. Beceramin. Ada aja kurangnya kita nih. Cakanya mataku nih. Artinya cakanya bulu mataku nih lantik misalnya. Cakanya hidungku nih lancip. Hidungnya mancung kayak ulak cubik misalnya. Ada aja kurangnya kita ini terus. Tapi dipandang tuh jangan nang jeliknya. Nang dipandang nih gawian Tuhannya nah. Gawian Tuhan yang maha sempurna. Inilah nang terbaik sagan kita. Seandainya kita nih syukur benar dipilih dijadikan Tuhan nang kayak ini. Seandainya muha kita nih bungas pada nang ini misalnya kayak artis, bisa kada jadi penuntut ilmu, bisa jadi artis tuh nah. Mana kita menuntut ilmu? Jadi Tuhan sayang lawan kita. Lalu diberilah kita bentuk nang kaya ini. Bila lebih pada ini bisa rusak kita. Nah, jadi jangan hendak menyebut-nyebut aib orang. Bila kita mahina orang, tahina nan tukang ulah. Tahina nan tukang ulah. Kecuali kita boleh menyambat itu kalau orang tuh terkenal lawan itu. Misalnya di daerah tuh banyak ngaran amat. Ada amat putih, ada amat hirang. Nah, jadi mau kada mau pasti bersambat ning itu. Amat mana? Amat putih, amat hirang. Nah, pasti ditakuni mau kada mau biar amat hirang mah amuk kada kawa. Aku darilah sambat hirang. Ada kawa, amun dasar terkenal nang itu. Karena itu orang bahari itu bila nutu manggaleri anak tuh bedahulu digaleri. Nang galer nang baik-baik. Ya para habaib kan segap, hatap artinya hatap tuh napa mahatapi para aulia. Ada galer napa al-idrus, singanya para wali, ya raja para wali. Nah, jadi itu galer-galer itu diberikan oleh para orang tua sekira galer itu nang baik-baik. Jadi orang ada oleh menggalerin macam-macam. Ada galer sultan, Habib Sultan ya. Padahal kan ini ada sultan kan, ada cuma digaleri oleh ikutan bedahulu sultan. Baik begaler bedahulu, sakit galer nang baik jadi doa. Tapi galer itu sesuaikan lawan saurang. Jangan maulah galer wali kutub. Kalau kada tahan menyandang. Yang kelima, tidak mau benci kepada orang. Kada mau muar. Kada mau muar di kita. Kada mau sarik. Itu orang tauhid af'al tuh. Bandak di istu. Kayak apa aja yang disambati orangnya kada mau sarik. Kada mau sarik kalau itu masalah pribadi. Kalau masalah pribadi disambati orang kayak Rasulullah, sambati orang gila, majnun je orang kafir. Sambati orang gila Rasulullah kada sarik. Sambati orang kahin dukun kada sarik. Sambati orang sahir, tukang sihir, ada sarik Nabi. Kayak itu juga kita, disambati orang yang kayak apakah? Disambati orang kayak apakah? Jangan sarik. Karena itu gawian Tuhan, Allah Ta'ala hendak mauji kita, kayak apa hati kita. Bila kita timbul amarah, timbul sarik, berarti kita kada tambus pandangan masih. Dan yakini aja. Percaya kayak apapun orang menyambati kita, kayak apapun orang mahina kita,
kayak apapun orang menjelik-jelikakan kita, bila kada bujur, maka sasambatan orang tuh kembali lawan nang menyambat. Ikan bungol aja. Namun kita memang kada berhak dikatakan bungol. Kata-kata bungol tuh kembali kepada nang menyambat. Inya laknat atau susumpahan itu nah, kata-kata buruk tuh nah, bila dikeluarkan, inya datang ke orang itu berhak kadanya disambeti. Oh kada berhak, naik ke langit. Begitu sampai ke langit, kata-kata itu tuh ditolak oleh bubuhan langit. Kada pantas kata-kata kotor naik ke langit. Lalu dikembaliakan ke orang yang mengatanya itu. Jadi jangan sembarangan kita menyambeti orang itu. Nah, kayak apa kita? Saya kira jangan berhak disambeti orang itu. Jangan marah kita. Jangan dendam kita. Jangan sarik kita dihina orang, disambeti orang. Jangan. Orang yang menyambeti kita tuh seperti beludah ke atas gugur kamu hanya juga. Nah, orang cus beludah kemana gugurnya? Kamu hanya jual asal kita kada bujur. Amun kita membalas, kita tuh artinya membuka pintu agar sumpah orang tuh masuk ke kita. Apalagi kita membalas non labihan. Orang mengata sekali bungul, kita 2 kali. Nang 2 kali nang labihan itu nah, nang taka kita tuh. Labihan itu taka kita. Nah, yang keenam, tidak mau mencela. Makanan kah? Jangan secela-cela lawan makhluk ini, jangan dicela. Jangan dicela. Karena mencela itu bukan sifat orang beriman. Al-mu'min laisa bil'an. Orang beriman itu bukan pelaknat, bukan pencela. Orang beriman itu. Laki kata salah, jangan dicela-cela. Nangaran manusia ini bisa salah juga laki. Ini kebanyakan binian nih Nabi masuk neraka karena yakfurnal asyir. Kada berterima kasih lawan laki. Laki baik, banyak kebaikan laki itu. Tak salah sedikit aja laki, oh my, bamamainya luar biasa. Sama nang kebaikan nang kemarau setahun, dapatnya hujan sehari hilang. Ini hadis Nabi. Hadis Nabi memang kebanyakan sifat bebinian yang kayak itu. Bukan menyambat si A si B. Nabi, aku melihat dalam neraka tuh ternyata kebanyakan penghuninya binian. Nabi ini tuh madehe. Kenapa? Karena mereka itu kebanyakan kufur, kada berterima kasih lawan laki. Laki baik, benar, macam-macam ditukarakan laki. Tapi begitu tak salah laki, nangaran manusia, siapapun bisa tak salah, nang kada mau tak satu Rasulullah aja. Ngaran manusia nih tuan guru kah, mau itu salah juga. Salah, umay, mamayannya luar biasa. Mamayannya kayak mak lampir lagi nah mamay juga. Tapi pian untungnya bebinianai bila pian tak dapat laki nang ridha lawan sampian, kayak apapun haratnya pian bemamai, tapi bila laki pian ridha, nah itu pintu masuk surga pian terbuka lebar. Ayu mamraatin, ini khusus bagi bini-bini nenek lalakian kedada nyamannya. Ayu mamraatin, siapa haja bini-bini, salat khamsaha, sembahyang 5 waktunya aja.
Wa shamat saumaha, puasa Ramadannya aja. Wa ata'at zaujaha, taat lawan lakinya. Taat lawan lakinya. Dan mati seperempuan itu, wa zaujuha anha radin, lakinya lawan si bini-bini itu ridha, dakhalatil jannah min ayyi abwabin sya'at, dia akan masuk surga dari pintu surga nang mana inya hendak. Pintu surga terbuka bertaan sagan si bini-bini itu, silahkan masuk surga lewat pintu mana hendak. Kuncinya di ridha laki. Jadi bagi bini-bini nang pamamayan, cari laki nang paridaan. Dan laki nang paridaan itu bisa kalau inya sampai ke tauhid af'al nang ini. Bini-bini pamamay, gawian Tuhan juga. Oh, jarna laki. Kan kada sarik inya. Bininya jadi laki, gawian Tuhan juga. Bah ridha harus laki nih, ay gawian Tuhan. Penyaman ini bila besi laki nang beandak di makam tauhid af'al nih. Jadi binianai bila hendak belaki takune jangan napa pian begawi kah? Napa gawian pian? Napa usaha pian? Napa pencaharian pian? Jangan takune pian sudah di tauhid af'al kah? Nah, gitu. Bila itu beandak nyaman hidup, nyaman. Nah itu hanya tauhid af'al tuh 6 tanda itu harus ada. 6 tanda itu jangan mengaku-ngaku pacah tauhid, jangan mengaku ahli ma'rifat. Ini hanya jangankan lawan orang, paguruan haji gin, tasalah umay kada marawa lagi paguruan. Paguruan aja kada dirawanya, paguruan aja dicelanya, paguruan aja dibuburukakannya, paguruan tuh. Mana tauhidnya nih tuh? Apalagi lawan orang awam, lawan gurunya aja. Bila kada cucuk lawan kehendaknya, pikirannya, berarti ini tuh jauh daripada ma'rifat, jauh benar di tauhid. Jangankan tauhid zat, tauhid asma, tauhid sifat, tauhid af'al aja yang paling rendah martabat ma'rifat belum tembus lagi orang tuh. Belum sampai lagi. Ulun gin berkisah narai juga lah. Ulun mengisahkan nih orang nang tauhid apal nih kayak itu kedudukannya. Mudah nih karena kita diberi Tuhan rasa nih nah. Diberi Tuhan rasa jadi bujur-bujur kita merasakan bahwa napa nang kita lihat, napa nang kita dengar tuh nah, napa nang kita simak di alam semesta ini kenyataan dari af'al Tuhan. Kenyataan dari perbuatan Tuhan. Nah, bila itu mantap di hati, membuahkan nang 6 macam nang ini. Membuahkan nang 6 si tanda tadi itu nampak. Al-Fatihah.